Hello student, welcome to Kamdev Sadhana Public School online teaching classroom. So student, let's begin today's English class. Open your book. Today our topic is cowboys. तुम पिला मने ये जो पिक्चर है जो पिक्चर ये जो पिक्चर भी है तुम्हें देखो जा कभी ये मानो को ऊपर नहीं और नहीं पूरे कभी था लिखी चली जब दी कुको फ्लावर्स रैट कैट डॉग रोजेस ଏମିତି ବିଭିନ୍ନ କବିତା ଲେଖିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଏଠି ଯେଉଁ ପିକ୍ଚର ଦେଇଛି ତୁମେମାନେ ଜାଣିପାରୁଛ କପ୍ ହୁଏ ଆ ଉପରେ ମାନେ କବିତାଟି ଲେଖିଛନ୍ତି ପଢ଼ିବା କ'ଣ କମନ ସାଇଟା ଭିତରେ ଅଛି ଆମେ ଜାଣିବା ଦ ଲଙ୍ଗ ଷ୍ଟ୍ରେଚ୍ ଅଫ୍ କପ୍ ୱେବ୍ସ ଅନ୍ ଟେଲିଫୋନ୍ ୱାୟର୍ସ ଲୁକ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଲୁକ୍ ଦ ୱେଭର୍ସ ଅନ୍ଫିନିଶ୍ଡ କ୍ଲଥେସ୍ ଆଟ୍ ଦ ୱାର୍କ ସାଇଟ୍ ଦ ବିଜି ସ୍ପାଇଡର୍ସ ୱିଥ୍ ଦେୟାର ସିଜ୍ଲେସ୍ ସ୍ପିଣ୍ଡଲ୍ସ ୱେବ୍ ଡେ ଆଣ୍ଡ ନାଇଟ୍ The setting sun pours into them, colors are rainbow bright, but the moon turns them into magic white. The long stretch of cobwebs on telephone wires look white, like the weavers on finished cloths on the work site. Once again, the long stretch of cobwebs on telephone wires look white, like the weavers on finished cloths at the work site. The busy spiders with their ceaseless spindles weave day and night. The setting sun pours into them, colors are rainbow bright, but the moon turns them into magic white. The long stretch of cobwebs on telephone wires look white, like the weavers on finished cloths at the work site. Now, students, look at the hard words. Cobwebs, spider net, ଓଡ଼ିଆରେ ଜାଲ ପୋର୍ସ ଗିଭ୍ସ ଇନ୍ ପ୍ଲେଟି ଏଠି ଗିଭ୍ସ ଇନ୍ ପ୍ଲେଟି ଢାଳିବା ପୋର୍ସ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଢାଳିବା ସ୍ପିଣ୍ଡଲ୍ସ ପୋଏମ୍ର ସ୍ପିଣ୍ଡଲ୍ସର ଅର୍ଥ ସ୍ପାଇଡର୍ସ ୱିଭିଂ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଓଡ଼ିଆର ପ୍ରାକୃତିକ ଡାକ୍ତରୀ ଇଭର୍ ୱାନ୍ ହୁ ୱେବ୍ସ ଥ୍ରେଡ୍ କ୍ଲଥ୍ ଲୁଗା ବୁଣୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ବା ବୁଣାଳୀ ସ୍ପାଇଡର୍ ୱେବ୍ ସ୍ପିନିଂ ଇନ୍ସେକ୍ଟ ଓଡ଼ିଆରେ ସୋ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ରିଡ୍ ଦିସ୍ ପୋଏମ୍ ଆଣ୍ଡ ଅଲ୍ସୋ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ଦ ହାର୍ଡ଼ ୱାର୍ଡ଼ସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ସ ଅଲ୍ ଫର୍ ଟୁଡେ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ